sa to hamen ang Hosianon. Terus ni bawa to hamu perusik nami. Ngaining ni kome amang pangkol pangkosi. Bae mamang godang sobaya sama soba hami to puta mulai da masuk pato. Ini nama. Oke. Atong bae ma godang mula las barum atu. Godang soba. Asama soba hami to pato mulai dari nabolon. Kami masalah horas, ngado suruh nami. Amang bangkul pangkosi. Kami godang lihat dilak di sama kami marmeme anak kon nami. Alani nene tua dos itu marmeme anak dohok boru. Kami mamang godang marmeme. Masalah isok kami marmeme anak dohok nami.
Dihita pinaparna putta borsa Siramanggur. Dison aparasi dodi. Di paturo kami dodi lasinar hanami di bagasaktikyon. Ima nama jalo pasu-pasu pardonga sarepion na anak doho boru ni huri. Rodo kami sa luhut. Pinaparna putta borsa Siramanggur. Tuk songon ipe. Nabuhi talpatu bahami ng marirupon anata do paramaita las marahani beren las marahani todi matang yang mahita to matari bata asang giat di kanan ngromuse boy do surata akau belgasianon nagabi batu paun dia kapangolion ni anak dihita jadi song ni nahukan songon dokon nekan do dua do hutur nakarakai na mangere webeng tuk song ni be nabuhi pasatami balas marahani beran, las marahani tadi. Asa si titi siapa mai horong las di rumah. Tu soni pe gorong di pasat tami. Gorang ma pinasuna. Dari soni malah tu waru nama noang ya se biara memerek boru. Alani ahai ban nama biarau. Ai sai hubereng ma torok mi pinopar di borsa si mongkur. Onga alani biarnya kaburu ba dang lo binasa on sautul laworu. Alai ala hubereng di bereng maka hula-hula no toro sopiga buhar menon nawi nang ngono posenda narohana jadi awak kaito amang boru lae bolo tumpe hala para mammu di sobo-sobohamu songni manang palana kalakin opat las marohani badan las marohani tadi songni manang kunita pinoparnya puta borsak situmangkur gabi jaloran Hamis syakka borumu marsoba dak sudah ina pudung angsung sakop badia dak sudah humu ang sarope sipain nami aman lian raja nami marsoba ham tuda tarlumo mi atak katula ulan nami si hopping idok na tua bitang man nadu beris robe hami marsoba raja nami dang na alani daulan nami sialan amang parmusit nami aim masokodang asa disoba hami paraman nami doho inana poso paim memang parmusit nami to kasih hoppingi doho para pusa-pusi.
ulihat tema di parmusit nami. Bulutuk soni pe. Naboy pasat tami amang inang tarlubo bima di hula-hulay buhabay non. Balitang mapakabe tubud dahlo sa taduan. Arita magabe bulututong roh ita marsipaloluan. Di selani yak kaparibakku yak kangkikku asa manortor hita marjoket nuso hita do nang naposo do paraman naposo bain maso nahopartusi. Ahoin na itiyo pinat sa paguhatan. Binuwag tingga paso pangenggan ni Boras. Bahay mahasa si tiyo-tiyo satu asa huro ko kami tolo hari oras. Bahay mamang. Para rio tolo. Ora. Rajai hula-hula nami siregar. Raja nami Rade mahami majalo di haroro muna di bagasat tikyon molo hami pargeleng muna marga si hoping nunga mangara di beraja nami.
pangkosi. Ala nila sinirohan namin do raja nulaw namin on. Ang giyak gabi, paruman namin do ilakon namin on. Bahan majolo ko dak soba sa rohan mersoba ka raja nulaw namin on. Asat
parhaladoy. Sibanganon. Sitang yakonon nay, idahan na tay. Sibanganon. Najagar. Molotong Idahan na to parhaladoy. Nabuyo pa to pahami Buat apalagi jatuh, Sor. sa tikyon. Aka tulang na tulang tang namang ulaw kulit tami. Padahal Manang kamu tuis. idahan. Tungod do penabuy apala di baga sa tikyon mga radupok kamu hula-hula nami si Regar naman dapat Baga-baga jobek kamu kay nang idahani. Baga-baga. karin ang ro. Tatu Ditanyang siya tabata. una, tangyak ko Baga-baga kamu. bek kamu. Asabuy Padahal tulak kamu karin idahan. ang ro ulolas ni Roha. Boy lumew. Jumagar siya non. Naneng sipasaton nami patupon nami tuak karin ang ro. Atong raja nami akan tulang na tulang dohonon nami masongkatan ni namatua namadokon. Asa titim natinopa golang-golang pangarahuna. Tung songonope akatulang si panganon na buhi patupahami sa idebatama na mangguki Sabil mardalan akua. Sinukuti pa johami akarajan Sabil ula-ula. mardalan akua. Tajalang, matajalang. Tu sobuan sobuan son. Tabereng pardalan ni Ang barutar patupahami di baga seperti kenon. So tungadong ni hamu na mga lulunang doko kamu hami na makulit. Molo tung na makulit piti rohamu adong tadi na manani hulit tuak ka area ng asa bago na marhal to man yaga tadi robian. Oras mahmu raza na nguro namin na madalo. Sabir madalan akua. Dua sahalak. Oras. Dua sahalak. Ay do. Betul jo. Jolo mardala jo rekion. Ay. Manariwan dek ketiyo dek kenamo siapal sisik si tiur panaili na malumangi gal tudolo tutoruan. Molotong na makoli tari naman ni holi tu pa tuak ka sogok nyari. Songod dilo na tua emesi buri pakon ni sabruhot tu panamean. Oras ka beja lai pas maamu na dua di naman jalo. Sika ni pas kami. Si raja ni hulam na mga desiru bo ti pernah melate. Jalak kita. Matutu. Mula tema tulang. Jadi hita na butar patupahami. Las parohani badamu, las manang rohani todimu. Asa dohono masongon ni nama tua. Asa niris mati baho binamba tu salean. Horas mamu ke buru nami nama jaluk bere nami. Hipas sami tulang mo na mga lian. Matutu. Ya, terjalak kamu mak. Ngabe. Kami. Sayanggi masongon naurok kami nakaningani. Asa Kok kamu jauh tu parhalado. nirisman na
tibaho binait tu salian. Horas mahamu rajani hula-hula nami nama jalo song-songoni manang hami para boromu na marga si hobing na mangalian. Sidok boti mami. Hamu boro nami rojo tu son. Oh lo, gabi. Wah, rojo hamu. Ay seson. Ay seson. Nakita sa bagak perdalan di Jagalon. Jolo sangujur jolo na ibariban. Sude. Ay, unang marsigulo. Tuhan mulai nami, ang boro nami. Baru pe Ito nga Tuhan mulai ku. Rojo mo marupihan. Asa tabadala Jo sulang ko. Kapotan do ita. Tuhan mulai nami raja namang boro nami. Ale na to patopi may bena to. Surubak kita manguru. Eh, Di hamu itahan. O sa konodos ni rohan nami. Songolon. Alarang piga parhobason. Songolon. Dang piga. Jolo selesai bariban. Ido. Dang piga parhobas. Nahurang ko per... Pos ramu dapotan do. Di bagasa tikyon. Radero hamu kalau di haroro muna. Paroro, kumateo. Lumobi di hitan na marong at tu. Boro nami, bere nami. Roma. Beresut. Ira, Roma ita. Pas, jalan kahasutan. Idea sila mo. Idea ng kanisi ka mo. Isa na kando. Masuk ko. Dari soni ito. Modo pesoro padaku. Kalau singkok mago pula. Pesoro iju. Nakani Malahu ingot pagoi. Masa opar na dulu. Malahu ingot pagesa. Oparan yung puta opar na dulu. Ude targila-gila. Alari haruni ombu. Sude saiman gede. Alari haruni ombito. Tujuh manis 10 bitu. 7 manis 10 alu. Hai kenal apa ibiku. Iko kosi terdanaku. Baju sisa orang. Anak-anak masahan na opar na dulu. Om madeke. Baju mata sinaku. Opar na dulu. Baru bere dot. Iba bere. Baru bere iba bere. Kasa tahu masuk. Tuhan kami kita malu. Majon. Kita malu. Baru bere bere. Tua
bagasan holong na siya tuhat tay. So nandun na nak kaning titit sahap, molo titit sahap ima stempel. Jadi ko di stempel hon may tu bagasan rohata, rohamuna, ima holong na siya tuhat tay. Asa totong di bagasan holong hamu ni pa pajongjong pardong asarepeo ne baru hamu tujulan neron. Siang giat magabe rumah tangga na berbahagia hamu tujulan neron. Rumah tangga na olo masih pauloloan. Masih ajar-ajaran di tongtongan rumah tanggai. Asa boy marsogot gabe rumah tangga si tiruon hamu tujulan ni marga si Hoping dohot marga si Regar. Di sana dong hukuman Tuhan Perbuai ni ngoluku na sa tardok niyan Kadi aman argana Tuhan Molosay ni raju na sudah di kawasan Kalau ma Tuhan salas maroha Kalau ma Tuhan salas maroha Aku namin mesa Tuhan Nasohe amasari do peawo Tuhan Rohaku man buleho Tuhan Naboy peleho no ku kabela siroha Kalau ma Tuhan salas maroha Kalau ma Tuhan salas maroha Luingon ko datang na Tuhan Iko sariho no ku ang disinamet niyan Ape homan langan nusakan Kita na otukin ng siudanian Jalo ma Tuhan salas maroha Jalo ma Tuhan salas maroha Ora. Nama boru mana na bere. Dang mukit tu na pengantin oleh noko na ke. Dang adong besi omma boru bere ni silali. Sa kabupaten Deri. Oh lah. Jadi asa tahu dia teh. Alo asa tahu ti nyon dek kena sekolah ulat ta. Gijang manubung. Nyoma Boru tu bere boru bere ini siang dia. Tung takas do nunga hujalo hami sinamok ni boruta alai hatani ada nabadok anggini per hudul teh mulo lakon teh ya anggini per hudul nami hatani ada nabadok hok pejabui hot margulang-gulang tung boruni sipe dialak beremi tong doi boruni tulang inorhon nima nunga sisada boru behita ima boru nami dohot hela nami naung mencalo perdongap sari pasu-pasu perdongap saripeu na sida siat tuhatta nunga sisada tangi yang behita sisada lasniroha rak martangi yang mahita tua karena mangihut asa situmu bola laki situmu sikoro yanak kotai tuari naneng ro situmu buho nanak do situmu buho boru mabain las rohata tu akar na mangihut jadi mau lope songonon na buhi tarpasahat tami sinamok ni borutay las marohani badan muna las manang rohani to di muna ay boto hami do nakamuna ang gini per tubuh namin wang tonggo si boto roha hamu nama lomar roha pak ni gajah tu pak ni ora do anak ni raja do hamu cala nama lomar roha anggo hafiahan ni sinamot takas dari boto hamu hafiahan na jadi alas roha nami di bagasan las ni roha hamu na majalo sinamot nabuhi tarpasahat kami tuhamuna so kuni madohonon nami tuhamuna ang gini parhudul nami mau lihat ya mak Gaya bijalah horas sang hiduli di liga-liga pertuturan ini. Mau lihat ma di tuhatta, mau lihat ma di pungatta, di bekas tikyon. Nomor liga-liga tutu rumah hita tutu. Mau lo hamu di jolo, hami ma di pudimu. ya Hami di jolo, hamu ma di pudi nami. Sisada buru mahita di buru tau tutu.
nakaning nung di pasahatamu ima na markuari nakaning atong las rohan namin. Las noang pe nagpuluk rohamuna. Kalau kamu majalo sinamo ni Boruton totong doa di pasangap pamuhami. Openg atong las rohan namin pasaha ma. Jadi mau lihat mak, lumoy ma di lekubuk si Hoping, do di Boruku, pas do tutusungan ni nama tua, kok pejabui tetak doi margulang-gulang, boruni sepeda lepo bere tetak doi boruni tulang, alai molo kami madok, apalagi tuh boru, doho boru regar, alai yang kabumu doho boru si boro. Asa denggat tuak katik kinabang huti. Jala si dohonokku tuho bere. Molo ado ngakaulau diaka si matuam. Sarupaho doho tuak katulangmu doho marga si boro. Jadi openg atakong las rohanami. Dang puluk rohani si matuam. Nalaho holam majalo sinamot itong do dilihat di hami. Alay sa gabi maho tu tik kinabang huti. Maranak marburu maho. Jala si dohonokku. Di hamu marga silaban, marga siregar. Ang giat mabere namion, si buat sangat mon di tonga-tonga muna. Jala baru tahun, si buat tua mon di tonga-tonga ni marga si Hopik. Jadi ngatung las rohanami di pabay namunay, ope dohonon nami masukon na hatan na dua-dua. Asa bago do tutuna marhalto niagata di Rubian. Di sinamo nong pinasahap munay, horas mahami na mga majalo, tuipas na mahamu na mga leyan. Matutu. Tu si dohonon nami mamuse asa bonanya pulima di dulu di sitapongan. Gabi maburu tau tuak katik kinamang huti maranak marburon. Molo tu dia pimangalaka. Saya dilihat dabatama dalannya kapas samota. Dihitag ka na tua-tua na, asa sahak masulu, sahak manang tubotean. Liling mahita mangulu, huhuk mahita jalagabian. Horas majalagabi. Horas majalagabi. Takat kami, baik damang majalokot ang naho partusi. Setabi mama, anak raja pun, setabi mainan, bilang sorry kadang, setabi di hamuna, oh tanah jasa hutan, walau tidak mauju, di anak nabion, jika udah kami mohon terborong, mendapat tok kamu tulung di samoyong, kalau masalah titip baraku Apain? Ulos pasamot. Ang giat. Masamot na ulimon. Masamot na denggan. Asim marohani Tuhan. Sesawak makan asina kapain rohatta. Kita kena marohul oleh marporu. Sok kata di situ tuan marohonokku. Emes dapat tua main na perlingkuman di Siborok. Amat tadi wataro siliat tua. Luhuk maita di parorot. Aduh haduk komen na. Tugu-tugu lumbu. Aduh hati. Tugu-tugu niho. Pepek saruma tua malek kuno ibotokku. Pairing iri paupu. Sahat tu namar nini. Sahat tu namar nono. Siwarang monawa. Jai nakatay may italay do ito maripatu jululay nakaning tulay kuno ibotokku dang na behita martodong tu sireger dang obe martodok kamu tu sireger
alay dam di pasada di bata siregar di Jawa atau ngamung na mulai na dulu mungkin di pangkar hokamu di percapar hokamu nak kaneng tohonan di siregar sada di bagasan tikyom ma mangarahuti ma boru nami musay Anggit madipas-pas tu hatta tujuron narion maranak marboru na sida norhon ne ulauta di bagasan tikyon di nama jaro pasu-pasu parunga saripion ni nasida alani tulek kuro ibotokku tutong ma tajarin kebersamaan ni kekeluarga tei unang be mubau be ada Siregar na perjodoh, Siregar dusun hari bak paupuna. Ido na upangido hami tulek kuro tu botokku. Saya tu anak mana sida tu boru aslam torok pinoparne lek kuro ibotokku tu jodoh darion. Oras malaiku nama jara do ibotokku ipas mahami lain napasaton mau lihat ma. Doa muna nama lo nami kamu sopasatami urus pasamotun. Muna dua helak kuruk borukku tipis pion hela boruk sotong iwek kamu tipis nyon asih marohani Tuhan sehapal mapin apa pinasona Jai sungunima tu helak kuduk boruku ngalisok kami simatu muna salutna dot lem makuparima Julia muna di bagasan tikyon nunga sikop di jalo hamuna pasu-pasu pardunga saripiuni lani san nami simatua muna paslurohan nami nagabay mangarahu ti di tunga-tunga ni keluarga muna sunguni manang ulus pasaton nami tuha muna anggit manopyanak manopiboro dia muna tujuan ni ariun asalam patar hagugun di bata di tunga-tunga ni keluarga muna. Nani las marohani badam muna, las marohani partodiam muna, pasahaton nai ma uluson. Alani itu muna namalo nami bekamu mana opartusi. musik bekamu bang saya pasahat. Tubuh anak, tubuh asik kayu, tubuh anak, kamu tubuh baru. Rasanya dalam mertua di jalan
nang dijalani Tuhan. Gawe maho boru, gawe maho boru, gawe maho boru, rapon helaki. Gawe maho boru, gawe maho boru, gawe maho boru, rapon helaki. Dina dua gawe sadar hau boru ku helaki. Burju burju hamu marna tua tuai horas. Nung gawe marhaso kamu, gawe hela na abi biham. Omma tadana, omma hela madar hela. Manang na tudie bok kamu. Saya totok mau pakai hamon. Bolong dia kamu di motori. Omma tong pakai hamu. Wah manitir hamu. Olo. Matari rai lagi, mata tajam matai. Dengan rahasia, dengan dijalohong, songo matar helai. Helana burju. Tiga. Jadi apa joro Sian akai bottom, sian lem, nala pasahaton, ulus, storok rabu, nama dokon, asa tung torok maribur matutu, pinaparmuna tujuluan narion, asa songon nisdo tu matutu honon, asa pinatikon huzur dito pinitabian, manang tu dia belai kuro iwat aku mengalah kasih tu dia dapat persaulian. Di son neng pasaton naima uloson asa tung las daging muna ima dinalau medalator rumah tangga muna rumah tangganya baru. Jadi dinalau pasaton uloson di son adong no lagu persembahan sian lem mangna iboto Mas Rida. matikina marhaso tako ibotoku siya tonga mangihuto laiko nagaberokai mangon ibotoku Ikaw pengen maho Hirma totimi Di kongkong Tuhani Parsari beomi Oro dengan parangen Idoha sangaponi
tua-tuamu Patari dama Naboru di rajaho Beok mai Botokku di bagas rohani Haji manang sonangi botokku Marsani beomi Iko bengen doho Birmato diwi Nikuman Tuhani Marsani beomi Iko sangat doho Laiku na burju Mangan jua-jua Ibo toko Nabancano Paridulo Damang dari nari Jangan Jalan cucu maho Guna polusi batu ali Atau hamurimo diri di tadon Marana dan marboru Ditupai Tuhani Hamuna dua Satu sahur matua Sabar doho lain ku narutu Patu-atuo Ibo toko Namanjaro Lairulo Polusi akan hati Damang garinai Hato pamu ito dililitado Marana ng barboru Ditupai Tuhani Hamuna dua Satu sahur madua Ditupai Tuhani Hamuna dua Satu sahur madua sih. Segala puji syukur hanya bagi-Mu Tuhan.
Dinaung majalo pasu-pasu pardongat saripiok kamu. Bos rohanami helado toboru. Tongot di bagas sededok gabe sada mertada mau dihamuna. Sahat mapasu-pasu itu hamuna tuaka arina mengihut. Suang madohon nami songon hatan nama tua. Asa hatok mahamu tubuan lak tubuan sikoru didolok di perbuat tua. Asa tubuan anak mahamuna tubuan boru dongamuna mai saur matua. Berketipatan disodoa ke abang sejabur sahala kamu doa ta abang. Itu kadok muru padokku. Bamas ani ngiduli. Aje melati mak songon napas kopon sian paraman terus ada terus dua opat 25 ngari susudi melati mak ngai patu julong ki kuna kening rumah kami pasahat tunulus muna anggit ma songon torok ni rabbun ulusi torok ni pino permuna tujulon ni areon pas-pasun itu hatta sian hami simatuam salutna madotut hamuna helanami dot burunami mula-ulau dojolma asamangan pos dorohanami ditang yang nami itu hamuna didot debata irhodokmu mengaduduis panganommu jadang dipasopuri bata julmai mera Holon na murum di pahedo. Holon na hudul di pahisado. Alani posdorohan ay martangi yang tutuwata. Oras mahamuna, mangulaw-ulaw muna. Manang tudia pihamna. Lao, totong ma debata na madungani. Amuna di perkarejuam muna. Idotang yang nami tutuwata. Lumuy ma nung 10 taon na non. Horas mahamu tinggal honon nami. Horas mahami Saroha dengan nami. Rosso Sunima atas ya kami. Ayaw Pak Saroha Pasu-pasu. Sepakat mahotang. Tudihamu helado hot boru mengalaka. Di pasu-pasu tuhan ma tusimba dapotan persenaudi. Doto hela ngai ngaro berokamu. Siang dia matu joluan naron. Di pas-pasu tuhan ima rumah tangga muna. Dos marohamuna, burju hoy nang mas batua, burju mar keluarga, songoni nang si hobbing, burju mar si matua, se totong ma diring-iring tuhata hita saluna, se di pas-pasu tuhan ni mahamuna, dos rohamuna tu dolu tu taruan mangalulingol si ganupari. Jadi nang molo na mamuka rumah tanggon, se bora inang. Binay dokon, molo nama rumah tangga dangarung na tamat. Haru tolor manuk gina molo dang mardi hadiah tolak doma putar. Alai molo nama rumah tangga, molo otik unang gabe pinabelga. Etorni hapus tomai. Jadi dengka-dengka mahamu dainang, kasi di pas-pasu tuhani mahamu tujulan nyaron. So nedok ni hata upasa masih honokku. Batu balala mena tu basikor. Badungai bako ada mutu hula-hula marga serigar. Tujulan naro di pas-pasu tuhani matu anak mau tu baboru dong kamu masar matua. Yang putar si jolo-jolo tu Kori ngapon tiak kana barbudi Ingat baik dari yang katon Ingat di si galu baru Kota berhula-hula Berhula-hula Anak-anak terjangan tubuh Di kamar baru
Tapi nanti kau bujur di topi via. Dunia magalakkan dapat bersahur dia. Menisikat berdua bergolong di si borong. Di mata dona berdua orang sih tadi marorong. Tapi nanti kau bujur di topi via. Dunia magalakkan dapat bersahur dia. Menisikat berdua bergolong di si borong. Di mata dona berdua orang sih tadi marorong. Iro, udah sampai Oh, amang pangoli, marlas ni roha masadario. Si solhot di anak kagot domi, di nama jauh pamasu-masu oko, dohot oro ami. Siapa gas joron itu hatai horas. Nasaan ipanditay. Ikon berjuha muna martangyang. Terlumuy ma napupurhaton siyo bingate. Takas di bataho karejona di atas roda nene. Nangi. Jadi ikon sianis neroham dapat baton ni mana lo karejo. Asa tulus ulon na lo mangaluluya kan narikot di tonga-tonga ni keluarga muna. Asa di son hami ro akahula-ulam lo pasahaton selas nerohanami mima merehite-hite. Ulus nagajang jelas tolo rabu. Ang ma di pulian narion mamita mamasum monto mata di bata asa tugajang na umur muna tuturo na ng pinopar muna di paspatwata asa tugula lamat kurung dulu ni perbatua tubuan anak mahamuna tuba boru donga muna may gabi satu na sorong matua asa petuari masa minggu sa 2 bulan masa tahun burjumah muna mar minggu asa tubuli hamuna ngoluan jalahu tatong di pasu-pasu Tuhan amang pada nami basi raja lutungin na Gabe mertua masih boru pareme kalau dulu darati. Ayu tu si boro manda pot peribana bagi cinta lupa kisi. Saya tak jodoh sudah nasa dingina babana di pantai do. Nama hopa tudu hori hori masolot di tolona. Mami yang doi masih boru pareme ada di puit kecil.
masalah orang. Di ulaon pamasu-masuon di bagasa cadarion. Takasui dahami do. Asini rohani tuhatta do holong na siya di manay. Matsayuli jada dinggan ulau tahun mulai siya na mamuka sahat na paujukon. Alani jepek mana rohon nang. Molot angyang manang pola pangilon na molani do. Hatani tuhatta madok. Iya si Maria di peop dohatai jala di pahusok-husok di bagasar rohani. Tanyang ngami ilo di rumah tanggamu asa gabe mertua hula-hula tau masuk. Ima bohal muna di bagasa par rumah tangga muna. Malarok penabulut tetap par husor-husor sudah. Sedia perintangan pahusok baru asa adong respon. Ilo tanyang namila molo uloson ay holan ahado pamurusan do. Unang bereng alani balgani ulos. Manang alani bagakna tangyang ngami asas ahadi itu di dalam tuhata. Doh panggilan nami. Song natai nama tua madok. Tubuh laki na tubuh cikoru, tubuh anak mahamu, tubuh boru. Takas madonga muna sahat pinasar matua. Hinaulina didok nama tua. Diulau tes sadarion. Sila lambur kurukina, sila lamek toba. Dana pilangarong nama rungutungut. Nama tua tu sudah do marlas mero. Alani amak permusi nami. Ido Eko Pariman. Masuk bidang impor program. Bayar pegang piring gandum. Ingat kasih tanda dengan adat. Langsung masuk bidangnya.
Siala asi do holong ni rohana bohitaro di bagason. Ima di acara bahagia ni kakak nami do abang nami. Jadi soka rohami siapungan ni PMGS. Ima nalau mengadopi undangan dari lokon ni kakak sadari tu kami. Ya soni itu tu abang do kakak semoga menjadi keluarga Siti Ruon takut akan Tuhan. Jala saya hatok ma ahla abang dohot kakak di marana dok marboru jala lancar sudah nadi panggilan halak kakak dohot abang nomor keluarga songon padok ni nama tua mama dok giring-giring ma tu gosta-gosta tu boras di sikoru saya tibu mahamu mangiring-giring huhut mangopa-opa anak dohot boru. Jadi di son hami pe sian PMGS adong do di sirio kami kado nang pe oti sosadia kado namion lasma rohani kakak do abang majalo mau liate. Tipis pe uluson hafal ma pinasuna mulate pinasat matu STM. Hita STM, dos surata. Isok kita. Mulate parjolo di tuhata, mulate nang dihita sa luhukna. Di partikian na leheton, di namadjalo pasu-pasu pardongas sa repeok kamusian, bagas joran di tuhata maritihon na posona. Dohot dohami, dongas sa STM ni, na tuwa muna marlas ni roha. Jala dohot dohami martangiang, tuamat tanawartua de bata, asang gia di pasu-pasu hot de bata persarepe yang munaon. Gabe persarepe on si buat tua di keluarga si regar dohot si hopping. Jala keluarga si tuwa anak mamu, keluarga si tuwa boru. Asa dohonon nami mahata pasu-pasuan, tubuh latama, tubuh sikoru, jodok ni bunga-bunga, tubuhan anak mamu na tubuhan boru. Donga muna mai saur matua. Songoni me asen STM.
jo godang na hobar tu si asaro jo hami ina tua ni borukon oh marmeme akayan kon bajo Asa hatok belga. Tuhamu yang anak nami lasma rohamuna, tami aku kamu maka kak munon, asa nagabe keluarga sitiruanon, boy pangihutanmu, tua ka ari-ari na mangihut. Hula-hula nami, silaban, manalu, si Mamora, manulang, sinurat, silaban, si Barani, si Tohang, si Rait, molope tung perpudi. Jong tok tabi sonwai, sian hula-hulanya ka nganakon, madok mauliate, mangarupi, pernikahanmu, begasan singolhami ope. Tuhamu na nadua, ingat tamu ma, jaji nang nilian itu tuhamu nang dinalamuna. Iman na laggabeng, nalaw mga lulingo di sigaripari mangulaw na kanarko di perngudum muna. Akaparsaoran, tuwa karo nga sahuta, ti tetangga, ti keluarga. Berek kamu naliat na lulu. O ti penahurok ko ni, makorhon na uli manasinrohay. Bay memang godang na nalaho si tortoran namin. Balik ser serba salendang beng beng, balik ser
sonari Roma hai dapat tok kabung dalan nami marsoba tung songo dia pe di haroran nabi kerja nami las marahan ibadan las marahan tot dimuna atani nama tua dan nama dok dang sudah pulung nasu sakut jadi palia dang sudah patu pau nami ada do tamuna alas patuan nami nasu sedia alani raja nami padingga kamu ma dingga mabek kami narohan nami berisamuna Hidup berhati-hati, aku mama hula-hula. Jadi si donon nami Tuhan muna di tikion, hata ni debatan na pinasaha ni naposona nakinon, ingat, ya, ingat itu. Yang kedua harus hormat bernatua-tua, asa sangapita di keluarga. Ikut hormati don natua-tuai, asa sangapita. Nah, napa duaon ikuti masa-masa perkembangan keluarga kalian nanti, ya. Molo adok pepersilisiat diamu bere una mengalu-alu hamuna tu umada tu tulang ro manang tu siregar idoda idonga tu muna alana ho bere nunga keluarga si Hombing, si Hombing. Jadi di son adong hubun hami ulos nagajang uros itu bok rambu. Asang gia mon mangiring anak mangiring buru tuha muna songon na idok nina tua-tua balit tengah apalagabe tunudal setubuan. Ari muna magabe sadarion ala nunga dos rohamuna mamuka parsaripion tudulon nyari. Jero do hami pung do opung man tison buat kami los nami mangulosi todim maun mangulosi badamu saya hatok maho opung maranak marboru tu aka arina nang ro iba tu opung saya keluarga nadengga maho di jolo ni si Hobbing gawe mahoras ngabe opung di pabor hatu mak moho tu marga si Hobbing jadi opung ikon jaga mudo asa behama, asa sangap, amata dohotu madopung dah. Jadi saunare pung, pasaton nami ma, ulos nagajang, ulos sitorok rabu tuho. Asa marsogot taduan, sekeluarga nadengga maho di keluarga ni si Hobbing. Sahak mata yang mopung. Hataku marunga muliate. Nabireku, asa balitang mabagawi itu mudalo sitaruan. Arimu do gawi molo totok kamu. Marsi bauloloan. Emma tutu. Asa sasak ni sulu masahat matubutian sa tuti karas.
Horas mahita sa luna sa tua gabian jala horas. Songon naman ni puli asa do kono nami ma emis te betua perngoman ni dek na mokmok. Debatado ang nomor 2 sa lulu na do hita totong de parorot Emma, itu. Jadi bitota nama. Saat dorang sumamit tagodak kamu raja nami. Ada orang sumamit tagodak kamu. Nung sipul dilihat kamu lus muna. Unang itorbubar kamu raja nami. Vicino parlo di
marsoba maniuk-niuk kamu. Molo petung. Hola tangam marsoba. Las marohani datulang. Alani parmusin nami. Baik juamang musin na hobar tu si asabor hatami dinalaw maniuk raja ni hula-hula nami raja manulang. Pasada maamang sitio las pasada tuasatan. Gabi na. Gabi. Ay mama. Saha, saha di salu, sai saat ma, tukar horasa, horaso, horas ma, tutu, horas. Dihamu sa luhuna, nama kaholong yami, hula-hula nami sa luhuna sang kijang sa atutoru, nang songonima parhuta, dong asahuta, aka pemerintah tempat sa nestem, Pabere kami do dibuka ni rohamu kerajaan namin dinao. Manamyak kon yan akon namyon asa gawe keluarga si tiruon o tuari na mangiut. Dang tarbalos sa amin ngoni raja namin marhite si benon ni tangan. Pos do rohan namin siyan bona ni asuhuto si regar. Dilihat tuam makagajang ni umur dihamu.
terlumumi ke pasarero. Asa dong tong pakiota di dalam adalah ni ngulu si siap hari. Naik si patu pon ni Tuhan itu pedihita. Siap kami bonani si utus regar madok muliate gudang. Kuasa kami mah Tuhamu raja nemang puro nami shopping. Anak tu buat boru. Songan hatani pasa. Pinatikon hujur tujuli tapian. Ya tu si hamu mangalaka tu si mahamu dapotan persaulian. Maju tu. Sahat ni solu sahat matubotean. Lelang mahita mangolu. Jala saur mahita tu hagabeon. Ima hata sa kami. Balas marwani badan. Semarwani toldi. Asa songkok ketua hatani pasua-pasua madohonon. Asa bitang manarumiri tobuna sumorop. Didodok di purbatua. Ada periris baru torop dongamuna mai sormatua. Maju tu. Asa upa 2 hari mak. Asa eme cita batua mai parlingomani dekke nama umok. Tuhan de bataro nomor 2. Selalu nama hita di paroro. Maju tu. Upa 2 hari mak. Asa pinati kokujur mai di bonani tapian. Manang natudi pe ham marga siobing mangalaka. Saya tudi sima dapota persaudia. Maju tu tulah. Keluarga na berbahagia. Songoni nang tu dan nami nang amang bawa nami. Anggiat matutu saya cigajang umur hamu. Saya dipasu-pasu Tuhan. Dileot Tuhan di hamu aka hahi pason. Suang-suang itu aka sudi aka pinopar munon. Mungkin belajar Jawa madokos ada upas satu hamu na saunari. Rumah ijuk mardopakon rumah gorga. Asi rohani Tuhan saya tubuh madi hamu anak Nabi Suk doho boru nama lo marroha. Maju tu. Saya naik digijang maarirang ditoru panggonggoman. Ari muna so jadi surang molo hamu todi muna marsi gonggoman. Ni mata sia kami tulang manalu. Panugari molotung adong tikim roho merdadani tupang solatan ni daim. Disian nok kita sering gudang hata. Jadi onggo ditikyon. Sidohonoku holan hatopan neido. Sayang gia maholeku doho itu. Mulai sadari di namar donga sari behamu. Gabi keluarga na ho ripe. Nunga ho biham merdonga saripe. Dah? Asa di pasu-pasu Tuhan de batampar saripe omuna. Pasongan konyo pukoda kani sitok kain na dakanya rirang pia di tonganyonan. Badamuna metong di donga parsirapi omuna tung nasujari sirang. Todimu matotong marsi gonggoman. Jadi nang pasahaton ulus sami tokin nai leku. Molo hatani uluson. Kalau mengulus ibadah dohami. Molo pinali makulingin na godak sa bangunan, pinali na pergosi. Molo hami akka hula-hulam, kalau napasahaton ulus ni badan, amat tari batama na mangulus itodi. Jadi ada roha misan hula-hula na martinodor. Dia mangborok ku sa luhugna. Dakaning dang na manarita pola mangborok. Di parsahat nami songon nahurang baga alay makoron naulime tolu na boru nami ngari hamu dangi pasangap pamu hamida kaning alay naulime denggam mari hamida dohono
kami lau manoba kamu tulang nami. Jadi molutung songo dia be akatulang song kata ni nama tua medokon di haroro nami 10 jari-jari pe 10 sarasi majujung. Nama tua hatani nama tua ro medokon dang sakot pulung nang dang sudah pulung nang peso sakok balia dang sudah ume molo pe raja nami akan tulang si jamon ni tangan si pasaton nami na susah dia. Jadi molo tema amang nama lo nami asabor hatami laho manobba do maniu hula-hula nami bam mana hobbar tu siama. na las padang matuan. Jadi. Lele, kita bakal saya sahana, bukan horas. Horas setelah. Horas matutu. Horas. Ang siko pula-hula namin, tulang namin, masuk mahamu.
tulang namin mereka si bro. Lasuk raw kamu manang tulang manggihuk muna mereka si bolon. Jolo si dohonon nami tu hovere dohon to boru. At sugeri tu pengadilan ahamay do disi. Nungay jadi kamu nak kaning na suzadi sirak kamu anggodang sinirang ni hamateyan. Kubigi nak kaning ani idokon paditai. Jalai do si podon nami tu hamu. Bere nami do boru nami. Molo tungadong pe dia kana humurang. Alay sa tabi itu unang itur tumarga si reger ho mangaluel. Tumarga si boro dari na. Molo hami mangangkap po marga si boro. Guru si boro do. Tangi. Jadi mulati madi tuhatta. Molo di haroro namion molo tuk terok sopi gape. Las marohani badamu, las manang rohani tordim denang. Jadi mulati ma di pasu-pasu nami tu ho. Ang giyak ma songon na madua. Jalang ngahurok nakaning at ka bisi dia ka pertuturani maranak marboru mau sibuan dua maho di simatuam denang jala ho pebere basi buat sangat maho di simatuam asa unang gabi may lahami akatulangmu mengade jala ho nakaning imam adarhela sotung ibokko itu perjuzian buat roh supir alai sotung itinggal ko baru nami oda dah Ido, unang itinggal ko. Alana molo supiron atar rara do pamereng. Tusiamu tua pirang. Molo meredio di iseda loket. Atar di luliot do permanganan na. Atar na ubega. Alay sutong ibet kosong ni, tuboro nami on. Asalas rohana. Jala unang ipaili ho tulang mo. Da? Jadi mole ate ma dituhatta. Molo hami martangyang matua matta debata. Marurak marbulung maho. Jalabunya pengiduan nami, aset toradok paggoran nilai namion. Anak menyabu baju. Baburunya si dua. Alai pengiduan tadi. Alai nang pehu pengidu hami songoni. Ba, tetap hamu ne dua martangiang. Sisa da roh hamu. Jala songon ne dua. Asarak madipung tugiceng. Malak kanak tutor. Asa sisa da lulu hamu ne dua. Sisa da gora. Sisa da lungu kamu ne dua. Jada sisa da las niro. Jadi roha minuman summa buan dua sutorok rabu nagajang nang alani na si bayano na sa rohan haroro nami maber dala rohonok turuha sa saot mesita batua men na padungguman ni suborok di batado si lehot tua sir mangita sude di paror sarupa doho profesim doho punamion sebagai perlapangan. Alay salu nay guguni, dangalani gugum, alay salu nay imabasan ni Tuhani. Artina doho tujuan na hodok disi, pajonok dirim tu Tuhani, jala ingot mandok mauliate, ingot jamita sinak kaning. Ima hatakku tuho bere na dua ate. Jadi lasongonin ang dihopa-hopu. Masih bagas do jala dalam artini jamitan yamang panditan akaning. Jala bolo di kaito mo siya nakitugar mo sa roha. Artina, zaman sonari banyak tantangan. Di zaman perkembangan sonari ala di media sosial terjadi artina sebulan, 2 bulan, 3 bulan merumah tangga. Akibat media sosial terjadi adong keretakan di rumah tangga. Alani pos rohanami kebetulan saya do sinapang do si horpo. Unang marsugot sa ngunodok niya mangi, palagi di hopa-hopu baru ate. Unang marsugot timbul persoalan, tu jauh ni bapa au, dang buy songoni. Naong ni ojak kun ni debata di tonga-tonga ni parseri pemuna, ido na ojak di tonga-tonga ni parseri pemuna. Asau pasatami, baik maka gondang nahu partu. Gabe.
asa mangaradi kamu disi habisian nong itor mengapel ma tulang las menunggu tujabu. Kebi. Aku tuamuna. Jadi kita mangaradi tak. Jadi Oh, lo tulang. Matutu. Baik mbak musik nih. Mama musik. Saya lihat tuh dulu. Baru musik. Lihat tuh, Mama lihat tuh, musik. Setia sampai mati, seperti Tuhan Yesus. Setia sampai mati, apakah jawabanku? Itu pasti setia. Setia sampai mati. Berdoalah sampai mati. Seperti
Acara ini dipersembahkan oleh Glenn Musik. Oh. Cair. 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 Iya. Cair. Rade mamu rajani ula-ula arong do patu pan nami lau apa nemu. Gabe nang baru gabe. Seno sejak. Ah. Baju jerak na tersoti. Ah. Saya